Also, Blackie, bist du nachher schon wieder, hä? Pack ma's. Blackie! Ah, du bist ja. Du magst Äpfel? Ja, freilich mag ich Äpfel. Weißt jetzt eigentlich, was mir jetzt da nachher machen? Na, Linky, da hab ich jetzt koi Ahnung net. Was möchst du machen nachher? Ja, am Strand abigeh, weißt schon, den Schabernack mit die Schaufeln. Aber ich gemeint, da müssen mer Monster bekämpfen. Ja, das werden mer dann schon tun. Ich weiß zwar aa net, warum die Schabernack net Schaufeln heißt, aber schauen mer mal. Vielleicht sind se Schotten oder Iren oder irgend so was. Weißt schon, so auf die Highlands oder so. Ja, Linky, vielleicht hast recht, aber ich hab die Befürchtung, dass das so net sei wird. Du, Linky? Ja, was is denn, Blackie? Du, ich mein, dass das Wetter schon langsam besser werden kann. Ja, schauen mer mal. Ansagen tut er nur noch bewölkt in einer Stund, aber. Hey, Blackie, langsamer! Wir müssen die Kurven kriegen. Ja, ich hab gemeint, ich leg mich stärker ein. Ich hab mich verschätzt. Entschuldige. So, und dann schauen mer mal, oder? Hey, was is denn da vorn? Ja, da is ja ein Weiher nochmal. Und ein paar Reiher. Schauen mer mal, vielleicht erwischen mer einen. Ah, is langsam gewesen. Scheiße gelaufen. So, und was is jetzt da so Sache? Da kann der Korok sein. Ja, und wie kriegen mer den? Einspringen normalerweise, oder? Ja, das war ein wenig zu kurz. Ah. Okay. Versuchen mer's gleich nochmal. Jetzt haben mer ein bissel mehr Schwung und jawohl, das muss gewesen sein. Hä? Warum is jetzt da keiner? Noch einmal. Aa nix. Drecks, verdammte. Dann probieren mer's noch einmal. Und dann hab ich die Schnauzen voll davon. Dann merk ich's mir bloß. Ja, wieder nix. So ein Dreck, aber ja, jetzt schwimm ich zurück ans Ufer, denk ich mal, hä? Lass ich's doch nochmal probieren. Ja, einmal noch. Ein einziges Mal noch. Ah, das hab ich schon vorher gemeint, das war vielleicht am Timing gelegen, aber jetzt mag ich nimmer. Blackie, ich komm schon. So. Nur auf der Karte markieren. Ah, wo is er jetzt? Ah, da is er, der Korok. So. Ah, Blackie, was meinst du? Schauen mer ab an den Strand. Na ja, wenn's sein muss, von mir aus. Aber du weißt wohl schon, dass mir die Monster mal ein bissel Angst machen. Ja, du brauchst ja selber net kämpfen, das mach dann schon ich. Halt du bloß im Hintergrund auf und dann passt das schon. Okay, Linky. Übrigens, ich heiß Link, net Linky. Ja, aber du nennst mich aa Blackie und net Black. Die war. Ja, merci für den Reiher. Ui. Ha, hast das Kunststück gesehen? Ja, aber das is net so gut für meinen Rücken. Kannst du net einmal net motzen? Okay. Du bist doch eh froh, dass du mich hast. Ah, wenigstens haben wir jetzt Sonne und Wärme. Ah, kann mich aufwärmen. Hui! Super gesprungen. So, wo sind jetzt die Monster, die Drecksviecher? Bis jetzt nix. Jetzt hätt ich schon gemeint, da war gleich einer, aber nein, schaut net so aus. Schauen wir mal ein bissel nach links. Tote Hose. Dann schauen wir halt einmal nach rechts. Ich tät da lachen, wenn das Lagerfeuer da hinten das von den Monster war. Blackie, geh weiter, komm her da. Ja, ja, bin ja schon da. Ja, und jetzt, da schaut's ja eigentlich aa net irgendwie gefährlich aus. Das hab ich ja gesagt, so gefährlich kann's da gar net sein. Außerdem bist du mit mir unterwegs. Aber Holz kannst mal sammeln. Da brauchen wir eh raue Mengen dafür. Und gleich nochmal. Warum is eigentlich der zweite Baum net umgefallen? Pixel, naja. Verschätzt halt wahrscheinlich. Dreckswind, jetzt hätt's mer beinahe weggeblasen, die Bomben. So, sollen wir so einen Reiher noch schnappen? Jupp, Volltreffer. Ah, Rüstungskrappen. Ja, aa net schier. Die kemmen mer dann nachher schun brache für irgendwas. Ah, die dummen Viecher widder. Okay, bleibts halt vom Leib da. Au! Drecksviech da. Schnelles Schwert dran nemme. Was nemme mer? Des da. Naja, der Hit war's jetzt aa net grad. Awwer dafür hammer Schleimgelee. Ah, noch mehr Krappen. Ah, Schwertkrappen. Cool. Nochmol eine. So, un was is jetzt da hinten los? Da is doch gewiss widder so a Korok. Schaue mer mol, ob mer den kriegen. Dum, bum, bum. Ah, a Fischerl. Weiter links, schneller schwimme! Ah, haha, hopp dich erwischt! So. Dann, was mache mer jetzt? Erscht mol Bomben für die Fisch. Die spucken da mit Sterndeln, hä? Un da kümmere ich mich nachher drum. Was is des für a Rüstungsschnapper? Aha, cool. Ich frag mich grad, wenn ich so an Fisch vor mir halt, an Gegner mit der Rüstung, ob der sich dann die Rüstung schnappt. Na, wahrscheinlich eher net. Den Depp erledig ich aa glei. Au! Lass des! Du bereist das. Fix daneben zielt, kriegst was davon. Oh, die scheiß Ausrüstung, die bremst so ab wie beim Schwimme, hey, ach gut. Ah. Naja. Awwer hat sich rentiert. So. Was zwingend, oh ja, hab eigentlich nix Besseres zum Schwimme. Da werre mer wahrscheinlich nachher irgendwo anderst hiegeh müssen. Kannt mer vorstelle, zu de Zoras. Awwer schaue mer mol, dann sehn mer schun. So, jetzt bloß widder zurückkumme. Is da noch irgendwas? Naja, der Schrein da hinten. Ah, so a depperter. Ah, da is noch a Fischerl. Schnappe mer erscht. Dann kümmer ich mich um diesen blöden Lizard da. Also, des blöde Eidechserl mein ich natürlich. So, einmal, zweimal. Headshot. Schwachen Bogen, oder wie? Ah. Nemme mer en Feierpfeil. Is ja net so. Hat emol ghoaßen. Ja, fei grad. Put, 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 komm her da, fang mich doch. Komm her da, wennst dich traust. Vielleicht die Bomben schmeißen un die Pfeife. Waffen nemme mer jetzt. Naja, was nemme mer denn? Ja, ja, glaab, des passt schun. Jetzt geh weiter, du Birscherl. Feige Sau, mit Wasser spucke kann jeder. Ja. Vielleicht doch a anneres Schwert. Nemme mer. Ah, en Kopfsammler. Un glei nochmol in den Bauch nei. Un schun is er erledigt, der Depp. Ja, cool, a Ritterschwert. So, un jetzt widder zurück, oder? Schwimme hab ich jetzt. Na, schwimme mag ich jetzt net. Was is denn der einfachste Weg? Ich glaab, da uff, oder? Rennen dann rechts um. Ah, blöde Kraxlerei. Oh, zum Glück hab ich ja mei Kopftücher uff. Dum, badum, badum, badum. Is da irgendwas? Schaue mer e bissel uff, vielleicht sieht mer ja was. Ja, Insekten san da. Schau mol, vielleicht krieg ich's. Alter. Ah, des war so klar. Jetzt muss des davonfliegen, oder? Der aa, der aa. Ja. Kreuzkruzzi. Ja, ich sag's jetzt net. Da nochmol. Der fliegt jetzt aa davon. Ja. Ah. Sagt's mol, wollts ihr mich alle verarschen? Dann fliegen mer halt runner. So, un jetzt der Korok. En Stor braucht ma wahrscheinlich, ja. Den nemm i glei mit. Oh, is der schwar. Ja, passt schon noch. So, un dann Eisblöcke basteln. Jetzt muss i bloß noch um den Stor rum. Ah! Mei Link, du Depp, pass jetzt selber emol auf, oder? Ei, Herrgott, na, mei, oh mei, bin i a Depp. So, aber jetzt. Eisblock eins. Bissel noch, noch e bissel. Ja, müsst passen. So, dann mache ma jetzt den zwoate. Kenne ma des von do aus mache? Na, do muss i noch springe. So, gut platziere. Bissel aus, des geht weiter. Des geht weiter. Ja, jetzt. Un glei, nein, net abbaue. Aufbaue. So. Stornerl, komm her do. So, Lust auf e Rutschpartie, Stor? Wie meinen? Nein, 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 bitte nicht, bitte nicht, ich will nicht ins Wasser! Ja, perfekt, oder? Do soll ja nochmal der Wilhelm Tell daherkomme, von wegen Zielen un so. War ja absolut spitze. Oder wie war des damals? Wir sind der Meinung, das war spitze. Die Alten werden's wissen, was i mein. So, un jetzt schaue ma nochmal, ob e Fischl do is. Des war jetzt lustig. Hab i jetzt grad e Fischl hochgestoße mit dem Eisblock? Na, außer Reichweite. Ah, scheiß drauf. Is do noch irgendwas? Sieht ma irgendwas? Na. Also geh weiter, Blecki. Geh ma wieder zurück. Blecki, umdrehen. Na, i mag do net, do drüben sin die Monster, do mag i Abstand gewinnen. Jetzt hab di doch net so, bist du eh mit mir miteinanner. So beinanner. Passiert ja nix. So, un dann nochmal den Baum dann umlegen, oder? Na ja. Du weißt fei schon, dass des eigentlich alles aa zu Fuß hättst mache kenne. Dann hätt i do hinten des gute Gras esse kenne. Ja, des is ja schon gut. So, erschte Baum. So. Geh weiter, Blecki, komm her do. Upsala. Un den hole ma uns aa glei. Du, Link? Ja, was is denn, Off-Typ? Was is denn, Langi? Ich wollte dich eigentlich bloß daran erinnern, man kann auch die Bomben wechseln, dann würde es etwas schneller gehen. Ja, des is doch mir scheißegal. Die Zeit hab i doch locker, oder? Aber des is e Bullseye. Die pack i ma. Un? Volltreffer. Ah! Zefix, jetzt hab i doch wieder den verkehrten Bogen. I muss mal dran denke, dass i vielleicht en stärkeren Bogen nemm. So. Springen wieder die lustigen Holzhackerburm, oder wie? Aber des rentiert sich dann nachher schon noch. Ah, Korkfächer, brauche ma den? Ja, nimm i mal mit un schmeiß die Fackel dafür weg, die glei brauch i net. Ah, nix. Un zwei auf einen Streich. Oh, oder aa net. Blöd gelaufe. Aber jetzt halt. So, dann noch den. Ah! Palmfrüchte. Ja, net verkehrt. Die kann ma allerweil brauche. Obwohl se eigentlich eher ausschauen daten wie Kokosnüsse. Aber is ja wurscht. Okay, verschätzt. Sorry! Aber jetzt halt. Der erschte un glei der zwoate. Hey, was sin da? Attrappen. Ah, die kennt ma. Is noch was? Na. Ha, fundig. Nochmal oane. So. Da is nochmal e Attrappen. Die hol i mir aa glei. Un nochmal oane. Ja, super. So. Is do noch irgendwas? Na. Dann die letzten. Ah, das sin schun widder so solche Oataxal-Deppen. Die schnapp i mir. Kummt's her da, hallo. Huhu, folgt's mir. Ah, Scheiße, Schild zerbroche. Ah, was nimmt ma vorn? Ah, ja, der muss durch. Un vielleicht e besseres Schwert. I mein, das andere is halt grad zerbroche. So. Schau ma, vielleicht kriegen ma's beide widder do hin. Leider net. Kumm her da, Arschloch! Birscherl. Daneben gelaufe. Des hat Wildwasser net drunke, awwer i dafür schun. Autsch! Des war's jetzt davon, du Grattler, du Schircher, du. Du Penner, du. So, was nemme ma jetzt für e Schwert? So, un was schmeiße ma jetzt weg? Gute Frage. Ja, vielleicht des. Des? I glaab, des is eder, glaab i. So, jetzt hab i endlich mei Ruh. Un nochmal e Palmfrucht. Des muss i mir merke, dass do Palmfrüchte zum Krampfen sin. Also zwei, ah gut, den hab i ja vorher weggeschmissen. Ja, genau. Des war der, den i weggeschmissen hab. Awwer i glaab, den nemm i mir jetzt widder un schmeiß dafür die Hacken weg. So, un was jetzt halt? Ah, i glaab, des kannt ma jetzt mal schun langsam so lassen. Oder? Was nemme ma jetzt halt? I nemm mal des Schwert halt. Schaue ma mal, wie gut des is. Ah, na, net diese Drecksdinger widder. Do, Bomberl. Hehe, die fliegen so schön. Ah, magst du mol Bomben? Boah, des war, oh, fuck, fuck, fuck. Wollt er mich mit dem Korkfächer schlagen, oder wie? So. Bombe eins. Ah, nein, nein. Ja, mi leck's, jetzt hat er mich glatt erwischt. Hätt i vielleicht was essen sollen. Dann speichern ma erscht mal vorsichtshalber. So, Baum weg. Skelett auch. Wo is jetzt der Schädel? Ah, do is er. Magst schwimmen lernen, Schädel? Nein, nein, net. Muss net sei. Ah. Un den kriegen ma aa glei nochmal. Un der lernt jetzt aa glei nochmal schwimmen. Au! Octorok. Octorok. Oh, des war e wenig flach. Bissel ins Tiefe, hä? Ach, des soll reichen. So. Ah, do is ja nochmal einer. Kaputt. Hab i mich jetzt grad selber in die Luft gesprengt? Des schaut so aus. Ah. Ja, gut. Dann machen ma's halt glei nochmal. Baum eins. Baum zwei. Oh, do gibt er glei zwei Brennholzbindeln her. Ja, so stell i mir des vor. Zwei Bomben, zwei Baum. So. Gut. Daneben gelaufen. Ach, Hammer nochmal en Baam. Und dann schauen mer mal weiter, dad ich sagen, hä? Weil das müssen ja schon fast da hinten die Monster sein, so wie's ausschaut. So, ist da noch irgendwas? Irgendeine Krabbe oder Muschel? Die Wurzel. Die pack ich mir jetzt. Jetzt hab ich einen stärkeren Bogen. Ja, bleib halt stehen, bleib stehen. Herzschuss. Ja, Platzschuss meine ich natürlich. So, Blackie. Letzten Baum abrammen und dann packen mer's weiter, oder? Oh nein, nicht so Flederbeißer, wie immer. Ah, da hat er nochmal ein Aug liegen lassen. So. Sollen wir noch kurz nach hinten schauen? Da nochmal irgendwas ist? So Muscheln oder so? Sag mal, bin ich jetzt blöd? Ich gemeint, da hätt ich so eine Muschel gesehen. Ah, da ist sie. Ja, bärig, pfundig und geil, eine Maxi-Muschel. Die Maxi-Sachen sind sowieso alleweil gut. So. Nur irgendebbes? Na, außer Spießen nix gewesen, so wie's ausschaut, hä? Dreh ma um. Geh weiter, Blackie. Gib mir mal den Gras. Na, ich mag jetzt nicht Vollgas galoppieren. Das gefällt mir so besser. Ja, damit du Ruhe gibst. So. Und den Schrein, den müssen wir uns echt merken. Den darf man nicht vergessen. Na, na, das machen wir nicht. Du, Linky? Ja, Blackie, was ist denn los? Irgendwie macht es schon Spaß, durch den Strand zum Rennen im Wasser, aber anstrengend ist es schon. Da muss man dafür nachher einmal fünf Äpfel wieder aussihauen. Ja, gut, okay. Wenn ich dran denk. Oder wenn du mich erinnerst. So. Bleib einmal da, Blackie. Weil jetzt schleich ich mich mal schon langsam da an. Ah, verschätzt. Ah, nein, nicht die Deppen schon wieder. Und gleich nochmal. Wow, da wird verkehrt. Ah, das ist der Kopf zusammen davor. Scheiße. Naja, wurscht. Den versenken wir auch gleich im Wasser. Dass wir einmal schwimmen lernen. Hehe. Ah, verdammt, der kann's ja schon. Ah, verdammt, hab ich vergessen, die können ja schwimmen. Ah. Warum mach ich jetzt eigentlich das Gleiche nochmal, obwohl ich weiß, dass es nicht funktioniert? Ja, egal. Die Bomben hat sich eh rentiert. Da, Depp, da komm her. So, was bringt denn da? Ah, das ist die Palmfrucht. Ah, Mist. Hat nicht hingehaut. Aber jetzt halt. Ah. Blitzbündel, Bogen. Ja. Nur mal die Eckerten, die wollen nicht so. Ah, du! Du Hundskippe, du Schierer! Na, wart mal. Der wär schon noch heißen. War irgendwas zum Essen da? Ah, nicht wirklich was Gescheites. Äpfel vielleicht, ah, ja. Ja, das war ins Tor. Kerndl einsammeln. So, und was ist es mit denen Krabbler da hinten? Oh, ah, ein Fuchsi. Der stört mich nicht. Blecki, geh weiter. Komm her da. Aber warum verschätz ich mich jetzt allerweil, hä? Ja, brav, Blecki. Ja, sag mal. Bin ich deppert, aber jetzt halt. So, jetzt noch die restlichen Bammerl. Aber erscht die Palmfrucht. Is da was drunter? Nein. Bumm. Zwei auf einen Streich, oder? Wundig. So, aa gleich nochmal. Man, ich hab jetzt nur und die sin umsonst, aber trotzdem, man muss ja net unbedingt umsonst vergeuden, die Bomben. So, und damit mer Blecki jetzt net verletzen. Passt. So, jetzt noch die zwei Sachen da hinten. Is ja schon gemeint, der Baum wird net umfallen, weil die Bombe genau hinter dem Umgefallenen gelegen is. Und super, jetzt schauen wir uns mal die Sach da hinten an. Ja, das ganz einfach wird's net werden. Schauen wir mal, vielleicht mit den Bomben. Na, Anschleicher. Ich glaub, da war ich nämlich noch zu weit weg mit der Bombe. Ja, da sin ja zwei Schaufeln. Hopp, oh, zefix, zu früh aufgestanden. Jetzt, ah, zefix, jetzt haben sie mich entdeckt. Au! Holla, Lump-Zerschierer! Ah, logisch, jetzt muss die Waffe aa noch blechen. So, was nehmen wir denn? Den da das erste Mal. Au! Pfeil. Eins. Ah, na, scheiße, der Schwarze. Gib mir erscht mal Fersengeld, hä? So. Headshot. Geh weiter. Einmal. Oh, na. Ein schwarzer Moblin. Geh weiter, komm her da. Oh na. Die Drecksau. Mit denen die Scheißlanzen haben die eine Reichweite. Oh, regt mich allerweil auf. Ja, logisch versuch ich's erneut. Was denkt's denn ihr? Ah, bam, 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 bam. Abenteuer, ja, ja, wissen wir schon. So, jetzt halt auf ein Neues. Langsam anschleichen. Hey, da sin ja wieder Libellen. Kann man die schnappen? Ah, eine Blutlibelle. Ja, super. Nochmal eine. Ah, zefix, langsam gewesen. So, ja. Schauen wir mal, was die machen. Ja, bis jetzt spannen's mich net. Gehen wir mal um. Und verstecken uns hinter dem Huckel da. Aber erscht die Blutlibelle nehmen. Aber die blädeln aa eher mehr umeinander, wie was wirklich Wache halten, oder? Oder täuscht das? Naja, mir soll's recht sein. So, jetzt bin ich schon langsam da, wo ich hin wollt. Jetzt sin das Affen da unten. So, schauen wir mal. Da war ein Wegstecker. Der da, glaub ich, schlagt Alarm, oder? Ja, ein bissel her. Schau her da. Und gleich nochmal. Ah, okay. Jetzt wird gleich irgend so ein Depp kommen, oder? Na, net? Net einmal? Ha! Ja, pfundig! So, wen schießen wir noch nieder? Den Roten als erstes. Ei, Herrgott, bleib halt einmal stehen da, du Depp. Und erwischt. Hocke geh, det, dass mir noch schneien. Und gleich einmal Bomben herrichten. Ja, das war jetzt schlecht getimt, aber is ja wurscht. Also, dass ich die Schafin verschreckt hab. Da gleich nochmal obiwerfe. Ah, erwischt. So, und gleich nochmal. Irgendwie san schon blöd, da sehen se Bomben runterrollen und dann laufen se da gleich hin. Oh, naja, was soll's. Wie schön die fliegen. Ha, das is ja pundig. Das macht natürlich Spaß. Geh weiter, geh weiter, geh weiter. Nimmst du und juhu. Gleich nochmal eine. Schau mal, das geht schon wieder hin. Mei, san die blöd. Ich sag's ja, L-Day. Bin mal gespannt, wann wir die nächsten Blauen erwischen. Schauen wir mal, ob wir da hinten irgendwas hinkriegen. Ja, komm schon. Das is echt pundig. Kannt ich fast den ganzen Tag tun. Ah, das war jetzt eher kontraproduktiv. Ah ja, egal. Scheiße. Ah, der hat mich geschnallt, mein ich, ha? Na, wurscht. Bis der da aufbekommt. Ah, da is er ja schon. Huhu, da bin ich. Ha. Und eine Aufmerksamkeitsspanne von 0 haben se, ha? Wo hab ich ihn da hingeworfen, ha? Und fertig. Ah, noch nicht ganz, aber fast. Gleich nochmal. Wo sind die jetzt hier? Aber jetzt halt. Was macht denn jetzt der Depp? Hat der mich gneist? Ah, probieren wir's mal mit Verstecken aus. Oh, jetzt sieht er mich. Jetzt sieht er mich auch noch. Ah, aua! Schierer, Lackel, du Schierer, du. Grober Hund, du Schierer. Aber is ja wurscht. Oh, Schleicher. Weitermachen. Wo sind die jetzt gelandet? Ja, da kann ich's nicht brauchen. Schauen wir mal, ob ich bei dem anschleichen kann. Hallo, Headshot! Und gleich nochmal einen. Ah, der is ein bissel schneller als die anderen, aber gleich geht's. Jawohl, ja. Erwischt. Und jetzt halt mit dem Messer. Ja, gute Waffen hat er auch da gelassen. Sagen wir mal nicht nein. So, jetzt haben wir da noch einen Idioten da unten. Ah, super, ich muss natürlich an die Baumstümpfe schmeißen, hä? Hat er mich gesehen? Ja, aber er kommt nicht drauf. Vielleicht jetzt halt. Pfiat di. Schön langsam. Ah, zu kurz. Zu fix. Dreckswind. Machen wir's halt mit dem Bogen, oder? Einmal, zweimal und komm her da. Ah, der mag aufispazieren. Ja, da kommt's grad recht. Wo is denn jetzt der Depp? Ah, da, Scheiße. Uah. Tja, Pech gehabt, oder? Ich hab aa a Lanzen jetzt. Ruhe in Frieden, mein Freund. Oder auch nicht. So, was nemme mer jetzt her? Waffen. Dann nemme mer erschtmal des und die Sachen aufsammeln. So, und dann derf halt eh bloß noch einer hinten sei, oder? Hä? Wo kommt denn der? Hab ich einen übersehen? Ich mein, das war ein blauer gewesen. Fernwaffe. Wart mal. Ach, daneben. Ah, die machen wir jetzt so fertig. Und bitte lächeln. Erwischt. Und gleich nochmal drauf. Bevor der meint, er kann sich da aufmandeln, hä? Fertig, du Arschloch. Jetzt weiter. Ja. Waffen hast du schon verloren. Und eine gute alte Bombe hilft allerweil. Geil, eine Schatztruhe hat sich auch geöffnet. Ha! Erledigt, ihr Wichser. So, ja, was haben wir jetzt da alles? Was machen wir jetzt? Kann man irgendwas wegschmeißen? Ja, die Fackel zum Beispiel. So, und jetzt die Goodies aufsammeln. Was ist denn jetzt da in die Fässer drin? Blitzer? Und Tasche ist voll, ja. Bogen, ja gut, den Bogen brauch ich jetzt wirklich nicht. Und was braucht er noch? Das haben wir schon. Nein, das aber nicht. So, und was ist da noch? Das Grillfleisch, das nehmen wir natürlich auch gleich mit. Hat doch noch irgendwas grad blinkt, oder bin ich blöd? Die Schaufeln kann man auch nix machen. Was flacht uns auch noch alles umeinander? Ja, die haben wir schon. Haben wir bessere Sachen. So, die Kisten da hinten. Ah, eine Zitterfrucht, ja. Wand, Bananen, Äpfel, Blumenapfel. So, ja, jetzt holen wir uns einmal das Zeug da oben, oder? So. Dann haben wir jetzt die Aufgabe eigentlich auch schon erledigt. Brauchen wir nachher bloß noch zurück zu der Trulla gehen. Also dann, pfiat eich. Jetzt noch die Outtakes. Die sind natürlich nicht wirklich vertont. Da werd's bloß sehen, wie ich mich angestell. Aber, naja, kann lustig werden. Viel Spaß dabei. Pfiat eich, euer Link. Und ja, ärgert einmal den Typen da aus dem Off recht, weil der nervt da so mit seinem blöden Dreigequatsche, der geht mir echt langsam auf den Sack, der alte Lange, der. Okay, aber jetzt halt wirklich pfiat eich, bis zum nächsten Mal. Und die nächste Folge wird auch bald kommen. Habe die Ehre. Servus miteinander.